pokaż mi, gdzie masz ucho? Tak. A gdzie masz nosek? Nosek, tak. Piotruś, a buzia gdzie jest? Mhm. A brzuszek? Tak, brzuszek. A paluszki gdzie są? Tak. A pokaż mamusi. Gdzie jest oko? Oko. Tak. Aha, i tu jest nosek. A zegar? Gdzie jest zegar? Tak, tam jest zegar. Super. Piotruś, a buziaka dasz? Prześlesz mamie buziaka? Tutaj, mama jest tu, z tej strony. Buziaka prześlij. Halo. Prześlij buziaczka. No.